Wel, helo bawb. Fel wedodd Alex, Daniel Williams ydw i. Wy'n athro yn yr adran Saesneg yma yn Abertawe. Ac mae'n dda gen i gadeirio'r panel nesaf yma nawr ar heriau a chyfleoedd cymunedol yn ystod yr cyfnod heriol yma. Mae Gwenno wedi gwneud e'n go glir taw'r prif swyddogaeth i fi yw ein cadw ni ar amser. Felly mae'r sesiwn yma chydig yn fyrrach, ond mae Alex wedi dangos y ffordd a'r siaradwyr drwy gadw at amser yn ardderchog. Felly 2 bapur 20 munud sydd gyda ni, a wedyn cyfle am rai gwestiynau wedi hynny gobeithio, a wedyn gawn ni saib am 10 munud i ganol dydd. Bydd y blinder Zoom wedi dechrau setlo mewn erbyn hynny wy'n meddwl, felly ni'n drial gadw ar amser. Felly, gai yn gynta gyflwyno Lisa Walters o Is-adran y Gymraeg, Llywodraeth Cymru, sydd yn mynd i drafod effaith COVID-19 o'r grwpiau cymunedol Cymraeg a'r sail canfyddiadau arolwg Llywodraeth Cymru. Felly, croeso cynnes i ti, Lisa. Wi ddim yn dy glywed i ar y foment, Lisa. Mae angen troi'r mic mlaen. Ie, wi ddim yn clywed ti ar y foment. Ie, mae hwnna'n rhyfedd achos does dim arwydd bod y mic i ffwrdd. Ydych chi'n gallu clywed fi nawr? Ie, na ti. Da iawn. Newid rhywbeth. Mae'n siŵr beth. Sori am hwnna. Beth yn iawn. Dechreuwn ni eto. Croeso. Lwcus bod ni'n gynnar. Neu rannu sgrin eto. Gobeithio pam gweld hwnna. Reit, Lisa Walters ydw i, wy'n gweithio i Llywodraeth Cymru ac yn yr adran ystadegau, a wy'n gyfrifol am ystadegau'r Gymraeg. Nôl tua mis Awst y llynedd cewsyn ni'n gofyn i ddarganfod beth oedd effaith y pandemig wedi bod ar y grwpiau cymunedol Cymraeg. Felly wnaethon ni gynnal arolwg ar-lein o'r grwpiau yma, a wy'n mynd i gyflwyno'r prif ganfyddiadau ar arolwg i chi bore yma. Mae'r cyflwyno'r mynd i ddilyn yr adroddiad llawn, felly wy'n mynd i sôn am sut wnaethon ni gynnal yr arolwg, sut oedd y grwpiau cymunedol yn gweithredu cyn y cyfnod clo, a pan dwi'n sôn am y cyfnod clo fan hyn, wy'n siarad am yr un cyntaf, a ddechreuodd nôl tua diwedd mis Mawrth y llynedd. Sut oedd yr grwpiau'n gweithredu yn ystod y cyfnod clo ac ar ôl ni, a wedyn profiadau'r grwpiau nath barhau i weithredu, profiadau'r grwpiau sydd heb weithredu, a barn y grwpiau wedyn am eu dyfodol nhw, a wedyn y casgliadau. So cafodd yr adroddiad hynny gyhoeddi ar y gwefan ar y degfed o Rhagfyr, a dyma'r ddolen ar y gwefan hynny. Ar arolwg. Cafodd arolwg i gynnal dros y 2 wythnos ni o Fedi'r 40 tan Hydref y 9. Mae eisiau chi gofio fan hyn wrth edrych ar y canlyniadau. I chatgoffa chi'r cyfyngiadau'r adeg yr arolwg yma, oedd y cyfnod clo lleol cyntaf wedi dechrau yng Nghaerffili ar ddechrau'r arolwg, ac erbyn diwedd y 2 wythnos, oedd 15 ardal wedi cael ei dod i mewn i cyfyngiadau lleol, felly na'r adeg yr arolwg. Na'r oherwydd y coronavirus a'r angen i ni gael gwybodaeth yn gyflym, oedd rhaid i ni gynnal ar arolwg ar-lein, a gan ein bod ni am allu dadansoddi'r yn gyflym, a hefyd rhoi'r cyfle falle i'r grwpiau gynnig gwybodaeth ychwanegol i ni. Eithon ni am arolwg oedd yn cyfuno data meintiol, tick boxes a data ansoddol sydd cynnig testunau rhydd. Doedd dim rhestr dyn ni o bob grŵp cymunedol sy'n bodoli yng Nghymru, felly wnaethon ni ofyn am gymorth y Mentrau Iaith i adnabod y grwpiau cymunedol sy'n gweithredu yn Gymraeg yn eu hardaloedd nhw, ac i ddosbarthu'r arolwg iddyn nhw. Drwy hyn, cafodd 2,806
grŵp i hadnabod. Nawr, ni'n gwybod o'n data swyddogol ni ar gyfer pethau fel y nifer o cyngennau Merched y Wawr sy'n bodoli, nifer o aelwydydd yr Urdd sy'n bodoli, bod sy'n bod yn fwy o'r rheini yn bodoli na beth wedi cael ei adnabod gan y mentre. Felly ni'n meddwl bod y ffigwr o leiaf ychydig o ganodd yn fwy na hyn. Ond roedd 1,092 grŵp wedi ymateb, sy'n ymateb gret mewn 2 wythnos, ond jyst i gofio bod ni'n meddwl bod hyn yn llai na threian o'r grwpiau cymunedol sy'n bodoli i gyd. Felly, i'r cafiat, dyn ni ddim yn gwybod faint o grwpiau cymunedol sydd i gael, ac felly smo ni'n gwybod pa mor dda mae'r rhai sydd yn ymateb yn cynrychioli pob grŵp. Felly mae rhai mathau o grwpiau wedi bod yn fwy tebygol o ymateb nag eraill. A o ran niferoedd, mae yna lot o gylchoedd meithrin wedi ymateb, ond o ran canran, mae'n debygol fod y grwpiau dysgu a papurau bro wedi cael cynrychiolaeth uchel yn yr ymateb. Hefyd o ran ardalodd, mae yna fwy o grwpiau wedi ymateb o Geredigion, Gwynedd a Sir Gyfyrddin yr ardalodd fwyaf Cymraeg. Ond o ran canran y grwpiau, mae'r ymateb wedi bod yn uwch yn Nghath Newydd, Abertawe a Merthyr. Efallai achos bod y mentre efallai yn yr ardalodd hyn yn ymwneud fwy gyda'r grwpiau Cymraeg sydd yn yr ardalodd yma. Gall y ffaith fyd fod y rhai sy'n ymateb yr arolwg fod yn arwydd o'r mathau o grwpiau sydd felly wedi gallu parhau i weithredu. A hefyd pa mor awyddus yw'r grwpiau yna o barhau. So felly mae rhaid cofio falle bod yna bias yn yr ymatebion ni'n cael. Mae grwpiau newydd wedi ymateb, mae grwpiau rai wedi dechrau ar ôl y pandemig i ddechrau, grwpiau di-Gymraeg, a cynghorau cymuned wedi ymateb. Dyma math o grwpiau ni wedi bwriadu ymateb ar y dechrau, ond ni wedi cynnwys yr ymatebion yn y canfyddiadau pan fod e'n addas. Arolwg yw hunan lenwi oedd felly gall fod 2 grŵp sy'n debyg iawn wedi categoreiddio eu hunan o grwpiau gwahanol. Mae barn y rhain nath lenwi'r arolwg yn unig i ni'n cael, a fel arfer, mae rhain yn ymwneud mwy ar grŵp falle, na'r barn gweddill aelodau'r grŵp, a falle bod barn nhw'n wahanol hefyd. O ran y testyn rhydd, dim ond beth mae rhywun wedi gwirfoddoli roi sydd yma. Felly, os taw dim ond 5 grŵp sydd yn sôn am rhywbeth, dwi ddim yn meddwl rhaid dim ond 5 grŵp sydd wedi cael y profiad yna, ond jyst taw dim ond 5 grŵp sydd wedi meddwl sôn amdano fe a sgwennu amdano fe. Gall rai teimlo bod rhaid iddyn nhw rannu profiadau positif mewn arolwg i'r Llywodraeth, a rai teimlo bod rhaid yn sôn am profiadau negyddol am ryw reswm neu gilydd. Felly, beth ni'n gweud yw dylai unrhyw ganfyddiadau yn yr arolwg cael ei ystyried fel arwyddion o beth sydd wedi digwydd allan grwpiau cymunedol yn y cyfnod hyn, yn hytrach na bod nhw'n ganfyddiadau pendant am bob grŵp cymunedol sy'n bodoli. So, ymlaen at y canfyddiadau, dyma sydd oedd i cyn y pandemig. So gofynnon ni'r grwpiau, os oedden nhw'n cael eu cynnal gan wirfoddolwyr, oedd 55% yn gweud bod nhw'n cael eu cynnal gan wirfoddolwyr yn unig. 24% yn grwpiau lle oedd rhai o'r trefnwyr yn derbyn cyflog ac eraill yn gwirfoddoli, a 21% yn grwpiau lle oedd y trefnwyr i gyd yn derbyn cyflog o ryw fath. So fe welwch chi'r asiad yma fod cynghenau Merched y Wawr a grwpiau mae'r ardal sydd ar y top. Maen nhw'n fwy tebygol o cael eu cynnal gan wirfoddolwyr yn unig. Gyda ar y gwylod wedyn y cylchoedd meithrin, y grwpiau rhiant a phlentyn, dosbarthiadau dysgu, maen nhw'n fwy tebygol o cael eu rydeg gan bobl sy'n cael eu talu. Yn gyffredinol, oedd y grwpiau rhieni a phlant, grwpiau dysgu, aelwydydd yr Urdd yn tueddu i ddibynnu ar lai o wirfoddolwyr, tra bod grwpiau crefyddol, grwpiau chwaraeon, grwpiau clybiau ffermwyr ifanc a papurau bro yn dibynnu ar fwy o wirfoddolwyr. Y grwpiau gyda'r gwirfoddolwyr hynaf oedd grwpiau crefyddol, grwpiau diddordeb, papurau bro, grwpiau am yr ardal, grwpiau oedd yn trefnu eisteddfodau, canghennau Merched y Wawr. Y rhan fwyaf o grwpiau hyn yn defnyddio gwirfoddolwyr oedd dros y 70au. Gofynnon ni faint o bobl oedd yn rhan o'r grŵp fel arfer. So mae'r grwpiau hyn wedi cael eu trefnu yn ôl niferoedd o'r mwyaf ar y top i'r lleiaf ar y gwylod. So dros 3 o clybiau ffermwyr ifanc, y corau, y lwydydd yr adrannau'r Urdd, y clybiau chwaraeon yn cynnwys 40 neu fwy o bobl. Cynghorau cymuned, grwpiau dysgu neu cylchoedd meithrin yn tueddu cynnwys llai o bobl. Jyst i gael syniad o'r mathau o grwpiau.
Gyfynnon ni pa mor aml oedd y grŵp yn cwrdd fel arfer. Tua hanner y grwpiau ymatebodd yn cwrdd o leia bob wythnos. Cylchodd meithrin fwy tebygol o gyfarfod fwyaf aml. Oedd y grwpiau yn trefnu eisteddfodau neu wyliau yn cyfarfod yn llai aml. Rhain hefyd oedd grwpiau yn fwy tebygol o gyfarfod yn ad hoc, so yn y cyfnod falle yn arwain at eisteddfod neu yn arwain at wyl. Ar y cyfan, oedd papurau bro cynghorau cymuned a changhennau Merched y Wawr, ond nhw'n fwy tebygol o fod yn cwrdd bob mis. Wnaethon ni ofyn iddyn nhw am i niferoedd oedd yn mynychu'r grŵp cyn y pandemig. Disgrifio nhw'n y 2 flynedd cyn y cyfnod clo. So dywedodd 59% bod y niferoedd nhw yn sefydlog, 28% fod y niferoedd wedi cynyddu yn ystod y 2 flynedd cyn y cyfnod clo, a 13% fod y niferoedd wedi gostwng. Oedd y grwpiau crefyddol, papurau bro, cynghorau cymuned, oedd yr unig fathau o grwpiau i gael cyfran yn uwch yn gweud bod y niferoedd nhw wedi gostwng yn hytrach na bod nhw wedi cynyddu. Oedd tua hanner y grwpiau cymdeithasol, grwpiau ieuenctid y fflant, y cylchoedd meithrin wedi gweld cynnydd yn y 2 flynedd cyn y pandemig. Arolwg i grwpiau cymunedol Cymraeg oedd hwn i fod, ond hyn ni'n gwybod fod y rai grwpiau yn gweithredu'n llwyr drwy'r Gymraeg, rhai yn ddwyieithog, a falle bydd dim ond ychydig o gyfleoedd i siarad Cymraeg sydd mewn ambell i grŵp. Felly ni gyfynnon ni pa iaith oedd y grŵp yn gweithredu fel rheol. Roedd 80% yn gweithredu'n Gymraeg bob amser neu'n bennaf, 13% yn defnyddio Cymraeg a Saesneg yn weddol cyfartal. A wedyn roedd 6% bod nhw'n gweithredu'n Saesneg yn bennaf a 2% oedd yn weddill yn Saesneg bob amser. Felych yn y siart, oedd y rhan fwyaf o'r mathau grwpiau yn gweithredu yn bennaf neu bob amser yn Gymraeg, neu fi tywyll. Y clybiau chwaraeon o cynghorau cymuned a grwpiau ieuenctid a phlant oedd yn rhai lleiad tebygol o weithredu'n bennaf neu bob amser yn Gymraeg. Gyfynnon ni grwpiau beth oedd eu prif gweithgareddau cyn y cyfnod clo cyntaf. Oedd pobl yn gallu tico mwy nag un gweithgaredd. Y gweithgaredd mwyaf cyffredin o bell ffordd oedd trefnu a chlysuron cymdeithasu dan do. Rhywbeth eitha diddorol i ni fyd oedd ar y gwylod, so mae'n gallu gweld hynna, ond dim ond 2% o grwpiau oedd yn cynnal gweithgareddau ar-lein cyn y cyfnod clo. So mae'n gallu gweld yn mawsi, ond mae'r siart hyn yn trial dangos oedran pobl oedd yn fel arfer mynd i'r gweithgareddau hyn. So mae'r oedran ifanc ar y chwith a'r hynaf ar y dde. A fel allwch chi gweld, mae'r rhan fwyaf o gweithgareddau yn dilyn yr un patrwm yma, lle mae'r pobl yn yr oedran 50 i fel 69 sydd yn mynychu fwyaf. So os chi'n dilyn y patrwm, mae'r rhan fwyaf o'r gweithgareddau yn dilyn yr un patrwm, ond dyna'r oedran oedd y rhan fwyaf o grwpiau yn mynd. Wedyn chi'n gallu gweld fan hyn, grwpiau rhiant a phlentyn, yn amlwg mae pobl 10 i 4 yn uchel, a wedyn oedran falle rhieni yn y grwp yna. Gweithgareddau hamdden yn tueddu i fod y fwy yn ochr gyda'r grwpiau oedran fwy ifanc. Gwyliau eisteddfodau yn denu pobl o bob oedran, gweithgareddau ar-lein yn denu pobl o bob oedran. So chi'n gallu gweld y mathau o grwpiau yn bobl oedd yn denu'r gweithgareddau. Bobl yn cael y denu'r gweithgareddau. Heblaw ymarferion cerddorol neu perfformio, menywod yn fwy tebygol o gymryd rhan ym mob gweithgaredd. A nhw 2 waith fwy tebygol o fynychu pethau fel grwpiau rhiant a phlentyn. So sut wnaethon nhw'n dopi ar ôl y cyfnod clo ddod mewn ar ddiwedd mis Mawrth. Ar ôl gofyn am gweithgareddau, gyfynnon ni, ydych chi wedi llwyddo cynnal y gweithgareddau yma ers dechrau'r cyfnod clo. A rhan fwyaf o'r gweithgareddau heb ddigwydd o gwbl, 68% ohonyn nhw, yn Newydd tywyll yma. Oedd 16% wedi cael eu addasu i fod ar-lein. 7% wedi atal ar ddechrau'r cyfnod clo, ond wedi ail ddechrau ers ni. 5% wedi addasu'r gweithgaredd ond heb fod ar-lein. 2% wedi addasu'r gweithgaredd i'w gynnal ar-lein ar ddechrau'r cyfnod clo, ond wedyn wedi dychwelyd i gynnal nhw yn y ffordd arferol erbyn bod ni'n gwneud yr arolwg. A dim ond 1% yn gweud bod nhw wedi parhau i gynnal y gweithgareddau yn y dull arferol.
So fe welwch chi'r siart ar gyfer pob gweithgaredd heblaw am y gweithgareddau ar-lein a cynnyrchu papur bro neu wirfoddoli i helpu eraill yn y gymuned sydd ar y gwylod, bod y mwyafrif heb cael eu cynnal ers dechrau'r cyfnod clo. Y tripiau a'r gwyliau neu'r eisteddfodau oedd rhain fwyaf anebygol oedd wedi gallu digwydd. Gweithgareddau dysgu neu cynhyrchu papur bro oedd fwyaf tebygol o fod wedi cael eu heddasu i gynnal nhw ar-lein. Gwirfoddoli i helpu eraill yn y gymuned ac gwneud gwaith i gwella'r ardal oedd rhain fwy tebygol o fod wedi cael eu heddasu ond heb fod ar-lein fod nhw'n cynnal nhw tu allan mwy na thebyg. A y gweithgareddau blant bach oedd yn fwyaf tebygol o fod wedi gallu ail-ddechrau achos y cyfyngiadau gwahanol. Ar ôl gofyn am bob gweithgaredd ar wahân, gofynnwn ni'n sut nath y grwpiau gweithredu yn eu cyfanrwydd. Ar y cyfan, oedd 80% yn gweud bod nhw heb weithredu, neu ddim ond wedi gallu cadw mewn cysylltiad â'r grŵp, a 20% wedi gweithredu mewn rhyw ffordd. Yna mae'r siart yma yn categoreiddio'r grwpiau mewn i 4 grŵp. So, o'n nhw heb weithredu, maen nhw wedi gweithredu ar-lein, maen nhw wedi gweithredu heb fod ar-lein, neu maen nhw heb cael ei effeithio, neu maen nhw wedi llwyddo ail-ddechrau erbyn ar arolwg. So fan hyn, os oedd y grŵp wedi nodi bod nhw heb gyfarfod, bod nhw hefyd yn nodi bod nhw wedi gwneud gweithgaredd ar-lein, mae'r grwpiau hyn wedi cael eu categoreiddio fan hyn fel grwpiau wedi gweithredu ar-lein. Y grwpiau sy'n trefnu eisteddfodau neu wyliau, aelwydydd a adranne'r urdd a grwpiau codi arian oedd fwyaf tebygol o beidio a gweithredu ers dechrau cyfnod clo. Mentrau Iaith oedd fwyaf tebygol o fod wedi aros yn weithredol gyda mwyafrif o'n wedi cynnal gweithgareddau ar-lein. Oedd tua hanner y grwpiau dysgu y papurau bro y clwbiau ffermwyr ifanc hefyd wedi trefnu gweithgareddau ar-lein. Cynhennau Merched y Wawr a Partneriaethau Cymunedol oedd y grwpiau fwyaf tebygol oedd wedi addasu gweithgareddau i'w cynnal nhw, ond nid ar-lein. Cylchoedd meithrin y clwbiau chwaraeon neu gweithgareddau awyr gored oedd y grwpiau cymunedol oedd y lleia tebygol oedd wedi cael ei effeithio gan Gofid neu fod wedi gallu ail-ddechrau erbyn dechrau'r arolwg. Oedd cyfle fan hyn y grwpiau esbonio yn y testyn rhydd sut o'n nhw wedi gweithredu, a oedd sawl un wedi disgrifio sut o'n nhw wedi gallu cynnal gweithgareddau ar-lein. Roedd rhai wedi cynorthwyo aelodau eraill yn y gymuned i fynd ar-lein. Roedd wedi addasu gweithgareddau i gwrdd tu fas neu neu gallu cwrdd y cyfyngiadau o ran niferoedd. Rai yna'r yn pryderu am y tywydd yn oeri. Chi'n meddwl am yr adeg diwedd mis Medi i dechrau Hydref. Pryder am y tywydd yn oeri bod nhw ddim yn gallu cael parhau trwy'r gaeaf i gadw mlaen. Mae rhai enghreifftiau lle oedd y grwpiau wedi cael trafferthion ariannol, lleoliadau ddim wedi gallu codi rent, ddim wedi gallu codi arian trwy trefnu gweithgareddau. A rhai'n dweud bod nhw bod yn cefnogi pobl bregus neu busnesau lleol, a rhai wedi cynnal gigs rhythiol, helpu rhieni o gartrefi di-Gymraeg gyda addysg cyfrwng Cymraeg i plant. Ond ar y cyfan, yn enwedig o'r byd celfyddydol, y corau, grwpiau perfformio, eisteddfodau neu glybiau chwaraeon, ond nhw'n sôn am bod nhw ddim wedi gallu cwrdd a wneud hyn. O'r 20% nath lwyddo gweithredu mewn rhyw ffordd, oedd llai na hanner, 42%, wedi derbyn rhywfaint o gymorth neu cyngor allanol i allu drefnu gweithgareddau. Yn y testyn rhydd, oedd pobl yn disgrifio'r cymorth hyn fel cyngor neu canllawiau neu wybodaeth. Fel arfer yn sôn am sut allan nhw gwrdd neu sut allan nhw fod yn ddiogel. Cafodd rhai gymorth technegol i fynd ar-lein, a rhai yn sôn am gymorth ariannol trwy'r furlough scheme neu drwy grantiau. Ar y cyfan, rydyn teimlo bod nhw'n llai effeithio, bod nhw'n cwrdd yn llai aml a bod llai o bobl wedi cymryd rhan yn y gweithgareddau. Oedd 75% wedi cynnal rhai gweithgareddau yn llwyddiannus. Yn yr enghreifftiau o lwyddiannau gaethon nhw yn y testyn rhydd, oedd pobl yn sôn am bod nhw wedi addasu'r gweithgareddau i fynd ar-lein, bod nhw wedi cynnal sgyrsiau, quizzes, perfformiadau, gwasanaethau crefyddol ar-lein, bod nhw wedi ennill mwy o aelodau, oedd rai enghreifftiau o ddosbarthu pecynnau celf a chrefft i blant, a dosbarthu pecynnau i unigolion mewn cartrefi gofal, a enghreifftiau o gefnogi'r cymuned mewn banciau bwyd a cefnogi unigolion bregus a pethau fel ni.
Roedd 30% yn dweud bod rhai o gweithgareddau yn trefnu yn aflwyddiannus. Fan hyn gyda ni esiample o weithgareddau oedd yn anodd i cynnal ar-lein, so corau, grwpiau chwaraeon, a wedyn diffyg ymrwymiad i'r sesiynau bod nhw wedi cynnal, a pa mor galed oedd i falle i gadw sylw plant ar-lein, a pobl hŷn yn cael trafferthion gyda'r technoleg. So, 45% wedi denu rhai pobl newydd yn ogystal â cyfranogwyr arferol, ond y rhan fwyaf nhw yn gweud mae pobl arferol oedd yn dod, gyda rhyw 2% yn dweud bod nhw wedi cael cynulleidfa newydd. A 4% yn gweud bod nhw'n defnyddio fwy o Gymraeg, a 6% yn defnyddio llai o Gymraeg, a 90% yn gweud bod nhw heb newid iaith y grŵp ers pandemig. So, roedd 80% heb weithredu. Hynny yw bod y grŵp heb gwrdd, neu bod nhw wedi atal dros dro, neu bod nhw ddim ond wedi cadw mewn cyswllt â'r grŵp. Y prif reswm cafodd ei roi yn beidio gweithredu oedd fod e ddim yn ymarferol o dan y cyfyngiadau a rheoliadau Covid. 93% yn gweud hyn, yn enwedig y clybiau chwaraeon, y corau, grwpiau perfformio. Yr ail reswm oedd pobl yn rhoi oedd bod yr aelodau yn ofni, neu bod nhw ddim yn teimlo'n ddiogel. Roedd Mentrau Cymunedol, grwpiau crefyddol, cynghennau merched a wawr, ond nhw'n fwy tebygol o ddweud hyn. Hefyd yn y testyn rhydd oedd lot o sôn am oedran yr aelodau a bod rhai ohonynt yn teimlo'n fregus o ran eu iechyd. Oedd 17% yn dweud bod e'n amosib i addasu gweithgarach y grŵp nhw. Yn y testyn rhydd, oedd rhai yn sôn bod yr adeilad yn cwrdd yn rhy fach i ganiatáu'r pellter cymdeithasol, neu bod y corau yn sôn bod e'n amhosib i gynnal unrhyw beth i ganu ar-lein. Roedd 13% yn dweud nad oedd gan yr aelodau sgiliau digidol, a 9% yn dweud bod diffyg sgiliau digidol gan y trefnwyr i gynnal y grŵp. Grwpiau crefyddol a cynghennau merched a wawr o fwyaf tebygol i roi resymau digidol am beidio gallu gweithredu. Testyn rhydd yn sôn am diffyg hyder i gymryd rhan mewn gweithgareddau ar-lein. 13% yn dweud bod yr aelodau ddim yn dymuno cwrdd ar-lein. Roedd clybiau ffermwyr ifanc yn esiampl da hyn, lle oedd gyda nhw'r sgiliau i fynd ar-lein, ond nhw ddim eisiau cyfarfod ar-lein. Rhai yn y testyn rhydd yn sôn fyd yn pa mor anodd oedd i gadw momentum i wneud pethau ar-lein i fynd, i feddwl am syniadau newydd ac i gadw cadw sylw plant yn wneud pethau ar-lein. Nath 9% sôn am ddiffyg ddarpariaeth, enghraifft band eang. Nath rhai sôn am anasterau cyllid hefyd. Clybiau ffermwyr ifanc a chynghorau cymuned yn sôn am diffyg ddarpariaeth yn gallu bod yn broblem iddyn nhw. Mlaen at farn y grwpiau yn y dyfodol, gofynnon ni y grwpiau pa mor debygol oedd hi byddai'r grŵp yn parhau pe byddai'r rheolau cadw pellter yn parhau am flwyddyn. Dywedodd 62% o grwpiau bod nhw'n debygol o barhau, so 38% ddim yn siŵr neu'n annebygol o allu parhau os bydd y cyfyngiadau yn parhau. Roedd y cynghorau cymuned, y papurau bro a Mentrau Iaith, ond nhw'n fwy tebygol o ddweud bydden nhw'n debygol o barhau. A cymaru a clybiau'r ardal, corau, grwpiau cymdeithasol a grwpiau perfformio. Ar ôl gofyn am y dyfodol pe bai y rheolau yn parhau, gofynnon ni am ddyfodol pe na bai'r rheolau yn parhau, oedd 88% o grwpiau'n teimlo fod y grŵp yn debygol o fodoli mewn blwyddyn pe na bai'r rheolau yn bodoli. So 7% yn gweud bod nhw'n annebygol o fodoli hyd yn oed pe na bai'r rheolau yn bodoli. Y grwpiau fwyaf yn sicr o'i dyfodol oedd grwpiau codi arian, grwpiau dysgu a clybiau gyfer yr ardal. Yn y testyn rhydd fan hyn, a rai yn sôn bod yna wahaniaeth mowr rhwng rheoliadau yn dod i ben a'r pandemig ei hun yn dod i ben, achos bod aelodau dal yn mynd i fod yn bryderus hyd yn oed os bydden nhw'n gallu ffindo ffordd rownd y rheoliadau. Gofynnon ni hefyd y grwpiau, os na fydd y rheolau yn bodoli mewn blwyddyn, sut fysen nhw'n disgwyl byddai'r grŵp yn gweithredu? A'r ymateb yn fwyaf cyffredin oedd y bydden nhw'n mabwysiadu ambell i ffordd newydd o weithredu, ond ar y cyfan yn gweithredu fel oedden nhw cyn ni. 45% yn gweud hyn, a wedyn 31% yn dweud bydden nhw'n mynd nôl i weithredu yn union fel oedden nhw cyn y pandemig. 13% yn dweud bydden nhw'n mabwysiadu sawl ffordd newydd o weithredu, a 10% yn dweud bod yn anodd i ddweud. Dim ond 1% oedd yn gweud bydden nhw'n newid i ffordd o weithredu yn gyfan gwbl.
Oedd Mentrau Iaith yn fwy debygol nag unrhyw fath arall y grŵp i ddweud bydden nhw'n mabwysiadu sawl ffordd newydd o weithredu. Oedd y cyfle fan hyn i'r grwpiau egluro'n eu geiriau nhw eu hunan, a fan hyn y sawl un yn sôn yn barhau i gynnal gweithgareddau ar-lein, fel cynnal cyfarfodydd ar-lein, dosbarthu papurau bro yn ddigidol. Roedd rai yn sôn am manteision amgylcheddol ac ar ran amser yr aelodau i allu newid y ffordd nhw'n gweithredu. A rai yn gweud bod nhw'n cadw'r pellter cymdeithasol i fynd a golchi dwylo, a fel i roi rhyder i bobl, a rai yn sôn fyd am gynnal gweithgareddau tu allan pan bod yn bosib yn y dyfodol, ta beth. Bron o gorffen. Gyfynnon ni'r grŵp beth allai helpu nhw i barhau i ffynnu yn y dyfodol. Cwestiwn testyn rhydd oedd hwn, a dyma'r mathau o bethau oedd pobl yn sôn amdanynt. So, yn gyntaf oll, oedd pobl yn moyn gallu ailagor, gallu cwrdd dan y rheolau, rhoi diwedd i'r rheoliadau, cadw pellter cymdeithasol, moyn brechlyn, moyn diwedd i'r feirws. Sut tyma bach tu allan yn rheolaeth ni, ond oedd rhai yn gofyn am canllawiau clir ar sut i allu ail ddechrau yn ddiogel. Cymorth i allu gynnal gweithgareddau tu allan, newid lleoliad ni, addasu maint y grwpiau fel bod nhw'n gallu cydymffurfio ar rheolau a cadw pellter. Oedd rhai yn gofyn am cymorth i uwch sgilio eu aelodau a sut i ddefnyddio technoleg fel bod nhw'n gallu parhau ar-lein. Mae'n moyn cyllid a mae'n gallu parhau ar gyfer prynu adnoddau neu talu rent neu talu'n technoleg neu talu symud lleoliad. Oedd rhai moyn cyllid parhaol fel i roi sicrwydd i'r grŵp. Rhai moyn cymorth i godi ymwybyddiaeth neu hysbysebu'r grŵp fel bod nhw'n gallu recrwtio aelodau newydd. A rhai yn sôn am dymuno cael fwy o aelodau a aelodau fwy ifanc. Hefyd rhai'n sôn am gallu i cydweithio gyda grwpiau neu mudiadau sydd fwy o faint. Felly, dod i'r diwedd. Dyma'r casgliadau yn fras. Oedd 1,092 grwpiau cymunedol wedi ymateb i'r arolwg sy'n ymateb da. A yn grymu fod yna rhywfaint o awydd i sicrhau dyfodol y grwpiau hyn, ond dyn ni ddim yn gwybod os y metybwyr yn cynrychioli grwpiau i gyd, a felly cofiwch y cafiat yna a jyst arwyddion o sut all pethau fod wedi bod yw hwn, nid canfyddiadau pendant. Dim ond 2% o grwpiau wedi cynnal unrhyw weithgareddau ar-lein cyn y cyfnod clo sy'n dangos faint o newid oedd i rhai o'r grwpiau hyn i allu addasu gweithgarwch yn sgil y pandemig. Pobl rhwng 50 a 69 oed a menywod fwy atebygol o gymryd rhan mewn y gweithgareddau yn y grwpiau cymunedol. 20% wedi llwyddo gweithredu ar y cyfan o'n nhw'n teimlo bod yn llai effeithiol, wedi cwrdd yn llai aml a bod llai o bobl wedi cymryd rhan. 80% heb weithredu mewn gwirionedd a prif reswm oedd y cyfyniadau hunain a wedyn rai reswm pryder a rai aelodau. 62 yn gweud bod nhw'n debygol o barhau pe bai'r rheolau yn parhau a 8% yn gweud bod nhw'n debygol o barhau pe na bai'r rheolau yn bodoli. A fel newydd sôn, rhaid nhw'n gofyn am sicrhau diogelwch cymorth i ddefnyddio technoleg, cyllid ychwanegol, cymorth i hysbysebu'r grwpiau, neu helpu'r grwp, byddai rhaid yn helpu'r grwpiau i barhau ac i ffynnu yn y dyfodol. Dyna fi. Diolch yn fawr, Lisa, am arolwg cynhwysfawr a graphics eglur iawn hefyd. Wedi cael nodyn i ddweud bod problem gyda'r cyfieithu, felly mae rhaid fi just gymryd ysbaid byr cyn symud ymlaen at Lowri, dwi'n meddwl. Neu aros i gael arwydd oddi wrth gweno bod pethau'n gweithio. Tra bod hyn yn mynd i flaen, gadewch chi jyst weid bod croeso chi roi cwestiynau yn y chat o'r ambell un wedi eisoes. Ac fe weles i Lindsay'n gweud wrth bobl i ddefnyddio'r hashtag Gofid neu Gyfle, os ydych chi'n defnyddio Twitter. Iawn, fi'n cael yr thumbs up. So fi'n cymryd bod popeth yn iawn. I rheini sydd wedi ymuno â ni yn ddiweddar, for those who've just joined us, there's a translation facility at the bottom of the Zoom screen, so please do make use of that. Iawn. Gaf i nawr felly, alw ar Lowri Jones o Mentrau Iaith Cymru. Diolch yn fawr, dwi'n gobeithio rhannu'n sgrin.
Iawn, ydy pawb yn gallu gweld hynny'n iawn? Ydyn, mae'n glir ac yn Grêt. ddywed i. Diolch yn fawr. Diolch yn fawr. Diolch yn fawr, a diolch am y cyfle i drafod gwaith y mentre bore yma. Falle'n debyg i brofiad nifer o fudiadau eraill yn ystod y bron i flwyddyn diwethaf erbyn hyn, bydd Mentrau Iaith yn ymateb yn gyflym ac yn gadarnhaol i heriau COVID-19, trwy addasu'n sydyn ac arloesi, mwyn mewn gwirionedd cwrdd ag anghenion siaradwyr Cymraeg ar draws ein cymunedau ni. Ond falle os allai gychwyn drwy roi ychydig bach o gefndir yn sydyn iawn o ran y mentre. Nifer ohonoch chi falle yn gyfarwydd ar ffaith bod 22 o fentre draws ein cymunedau ni erbyn hyn, ac mewn blwyddyn arferol falle yn cefnogi dros 160,000 o bobl o bob oed, a na i gyfeirio falle at y data o safbwynt ymwneud yn ddigidol yn y man. A prif bwriad neu prif amcan y mentre, bod ni gyd yn fentre ac yn sefydliadau annibynnol wedi gwreiddio ein cymunedau unigol, yr amcan cyffredin ar draws y rhwydwaith yw i gynyddu a chryfhau'r ddefnyddio'r Gymraeg yn ein cymunedau. A hynny trwy amrywiaeth o wasanaethau, nifer ohonoch chi falle'n gyfarwydd ar rhai o'r gwyliau sy'n llwyddiannus iawn erbyn hyn, ond yn ogystal falle ar prif ddigwyddiadau hynny, gwasanaethau wythnosol a misol yn cynnig cyfleoedd i bobl i ddefnyddio'r Gymraeg, gwasanaethau megis clybiau gofal plant, prosiectau cyfieithu, adeiladau lle mae'n bosib ymwneud â nifer fawr o weithgareddau gwahanol, a wedyn wrth gwrs gwaith gyda phobl ifanc, gyda dysgwyr, a nifer o wasanaethau masnachol sydd wedyn yn cyfrannu at y gwaith hynny hefyd. A hynny wrth gwrs yn amlwg yn bwriad i helpu ein cymunedau i fyw, i ddysgu ac i fwynhau trwy gyfrwng Gymraeg, beth bynnag yw eich oedran a beth bynnag yw natur eich cymuned chi. Felly dyna'n fras ein lleoliadau ni, ond wrth gwrs mae Mentrau Iaith Cymru wedyn fel corff cenedlaethol yn cefnogi rhwydwaith o safbwynt hyfforddiant, rhannu arfer da, ond erbyn hyn hefyd yn arwain ar brosiectau cenedlaethol, rhanbarthol, a hefyd yn rheoli nhw'n prosiectau ni hel o blod lleol sy'n cefnogi busnesau ar draws ein cymunedau ni. O safbwynt y dulliau i ni'n hariannu yn gwasanaethau, falle un o'n prif grantiau ni yw ein grant hybu a hyrwyddo gan Llywodraeth Cymru, a mae derbyn hynny eleni wedi golygu bod ni wedi gallu sefydlogi yn ystod cyfnod heriol tu hwnt, a wedi gallu parhau gyda'n gweithgareddau craidd ni i gyd, ond wrth gwrs yn trosglwyddo rheini i fod yn weithgareddau digidol. Ond fe welwch chi yn y man falle bod y mentre wedi llwyddo i ddenu cyllid gan nifer o ffynonellau eraill, sy'n golygu bod ni wedyn mewn sefyllfa da i fod yn ehangu y math o wasanaethau gallwn ni fod yn cynnig. A'r cyllid hynny yn dod o amrywiaeth o ffynonellau, ond yn cynnwys y gronfa loteri, grantiau Ewropeaidd ar hyn o bryd yn amlwg, ond ein prosiectau masnachol sydd falle yn arwydd o'r gwaith mwy arloesol ar draws y mentre, yn cynnwys y gwasanaethau gofal plant yna, cyfieithu, rhai o'r mentre hefyd yn rhedeg siopau, caffis a gwasanaethau amrywiol iawn. Sy'n trio symud y cyflwyniad ymlaen, dyna ni. Iawn, felly beth sy'n sôn am falle y grant hybu a hyrwyddo yna gan Llywodraeth Cymru, ond fe welwch chi o safbwynt trosian y mentre bod ni yn denu rhyw 4.5 miliwn yn ychwanegol i hynny sy'n galluogi ni wedyn i ymateb i anghenion yn cymunedau ni mewn ffyrdd arloesol iawn a hefyd ymgynghori gyda'n cymunedau wrth bod ni'n cynllunio'r gwasanaethau yna.
Mae tipyn o sôn wedi bod yn barod o safbwynt effaith COVID-19 ar ein gweithluoedd ni, ac yn sicr fe welwch chi bod canran uchel iawn o'n gweithlu yn dod o'r ffynonellau ehangach yna. Ond yn ystod falle'r cyfnodau mwyaf heriol, buodd na rhyw 239 o'n staff ni allan o rhyw 350 o weithwyr ar y cynllun arbed swyddi neu'r cynllun furlough. Felly, bod ni wedi gallu parhau gyda'n gweithgareddau craidd ni i gyd, yn sicr gwelwn ni effaith ar y prosiectau yna, megis gwasanaethau gofal plant, siopau, caffis, a'r gwasanaethau wyneb yn wyneb yna, lle mae'r cynllun arbed swyddi yn sicr, fel ni wedi clywed yn barod bore yma, wedi cefnogi ni a wedi'n galluogi ni i dod trwy falle'r cyfnodau mwyaf heriol, a bod ni nawr mewn sefyllfa i ail-agor rhai o'r gwasanaethau yna yn raddol. Mae tipyn o sôn wedi bod o safbwynt y cyfleoedd mae'r cyfnod wedi cynnig, ac yn amlwg tipyn o sôn o safbwynt y cyfleoedd i ddatblygu'n ddigidol, ac yn sicr i ni fel Rhwydwaith wedi gweld hynny a wedi gorfod addasu ddarparu'n ddigidol yn gyflym iawn i ymateb i anghenion ein cymunedau ni. Felly rhai o'r gweithgareddau hynny yn cynnwys cyfleoedd i sgwrsio, bydde fel arfer yn bodoli wyneb yn wyneb yn ein cymunedau ni, a nifer o'r mentrau gweld bod y cyfleoedd digidol yma yn gyfle i gyfnogi nifer o unigolion bregus ac ynysig sy'n ddibynnol yn llwyr ar y mentrau fel arfer i allu ddefnyddio'r Cymraeg yn lleol a cysylltu â siaradwyr Cymraeg eraill. Felly, o trosglwyddo'r gweithgareddau yna i fod yn ddigidol ac ar gael i bobl yn allweddol ac yn gorfod digwydd yn gyflym iawn. Ond hefyd wedyn trawstoriad o weithgareddau ar gyfer teuluoedd yn y cartre ac yn cefnogi y drafodaeth yn gynharach gan Elin o safbwynt anghenion rhieni adre gyda'i plant ac yn chwilio am gyfleoedd i gysylltu gyda'r Gymraeg gan bod nhw ddim ar cysylltiadau arferol gyda'i hysgolion. A fe welwn ni yn ystod y cyfnod yma cannoedd o weithgareddau fideo gan y mentrau a llawer o waith yn digwydd ar draws rhanbarthau ac yn sicr mae'r cyfnod wedi dangos pa mor effeithiol mae hynny'n gallu bod. Buon ni'n sefydlu grŵp cydlynu gyda swyddogion datblygu neu swyddogion maes y Mentrau draws Cymru a yn sicr ni'n gweld potensial parhau gyda'r math yna o waith lle mae'r cynnig i'n cymunedau ni yn gyson ar draws ardaloedd a bod yna gyfleoedd pellach i fod yn datblygu prosiectau rhanbarthol a chenedlaethol. Buodd Lisa yn sôn am rhai o'r mudiadau eraill yna yn ein cymunedau ni, oedd angen tipyn o gefnogaeth i barhau i weithredu a nifer o'r mentrau yn cefnogi yn papurau broni, cynghennau Merched y Wawr, cwmnïau drama ac yn y blaen i barhau i weithredu yn ddigidol a fydd yn ddiddorol wrth bod ni'n mynd yn ôl at rhai o'r mudiadau yma yn y cyfnod fel mae hi ar hyn o bryd ac wrth bod ni'n ail-agor ein gwasanaethau i weld faint o gefnogaeth sydd angen arnyn nhw i barhau a falle pa ddilliau neu weithgareddau digidol bydden nhw'n dymuno parhau i gynnal hefyd. Felly tipyn o waith yn cysylltu gyda'r mudiadau hynny ac yn gam naturiol yn ôl yn yr hydref i ni fod yn cefnogi Llywodraeth wedyn i gynnal yr arolwg hynny. Mae'r sgrin yn dangos rhai o'r amserlenni amrywiol iawn o weithgarwch digidol buon ni'n hyrwyddo ac yn parhau i gynnig ar hyn o bryd. A hefyd ar ben hynny, nôl yn yr haf, buon ni'n cynnal ras 1-2-3 yn hytrach na ras yr iaith. Buon ni fel arfer yn cynnal wyneb yn amlwg, ac hynny'n gyfle wedyn i godi arian i elusennau'r byrddau iechyd. Felly, cyfle bach yn wahanol i gynnal ddigwyddiad ar draws Cymru gyfan hefyd ac ymwneud â siaradwyr Cymraeg, denu siaradwyr Cymraeg at achos da hefyd. Felly, yn sicr o ran ymgyrchoedd cenedlaethol, mae llwyddiant treina'n ddigidol wedi dangos bod potensial i barhau gyda rhai o rheini
a cyfle i ni fod yn gweithio ar y cyd a gyda partneriaid eraill ar draws y rhwydwaith dros y blynyddoedd nesaf. Bues i'n sôn am falle y niferoedd sydd gyda ni fel arfer mewn blwyddyn, ond mae rhai o'r ystadegau o safbwynt y bobl oedd yn cymryd rhan ac yn ymwneud â'n gweithgareddau ni yn syfrdanol, a yn ystod y cyfnod Ebrill i Medi, lle oedd y galw mwyaf am y math yma o weithgareddau, buon ni'n gweld ymateb sylweddol gan ein cymunedau ni ar draws yr ystod oedran yn ymuno yn y gweithgareddau, a rhai ni'n amrywiol iawn o fideos wedi recordio, pobl yn gallu defnyddio nhw yn eu cartrefi neu yn ymuno a sesiynau byw hefyd gyda plant eu teuluoedd ac oedolion hefyd. Felly, gweithgarwch digidol wedi bod yn ddatblygiad cyflym iawn ac yn sicr fel nifer o sefydliadau eraill, i ni wedi dysgu llawer yn ystod y cyfnod hynny ac yn mireinio rhai o'r gwersi hynny a'r profiadau hynny nawr wrth bod ni'n parhau i ddarparu'n ddigidol. Felly, o ran falle beth sy'n dod nesaf a'r cyfleoedd sydd gyda ni i barhau gyda rhai o'r gweithgareddau yma, neu i newid ein ffordd o gweithio, a falle bod ni'n edrych ar cyfuniad o ddarpariaeth fel i ni wedi trafod yn barod bore yma. Ond yn sicr ar hyn o bryd y bwriad yw i barhau i ddarparu cyfleoedd digidol fel bod ein cymunedau ni yn medru defnyddio'r Gymraeg ac yn cysylltu â siaradwyr eraill yn lleol, ond hefyd yn rhanbarthol ac yn genedlaethol. A falle dyna un o'r pethau ni wedi gweld yw, bod yr elfen leol yn hollol allweddol i bobl, mae'r cyfle i gysylltu â phobl mewn mannau eraill o Gymru yn hawdd heb orfod teithio, a'r costau rhwng hynny yn bwysig iawn ac yn cynnig cyfle i barhau i weithio fel yna hefyd. I ni hefyd wedi bod yn ystyried ein brandio, safbwynt sut ni'n cyfathrebu a'n cynulleidfaoedd amrywiol ac yn parhau ystyried hynny, ond yn dechrau gwaith pwysig iawn ar hyn o bryd gyda'r Ganolfan Dysgu Cymraeg ac yn lansio ein brand newydd o safbwynt gweithio gyda siaradwyr newydd, a'r ffordd i ni'n cyplysu ein gwaith ni gyda gwaith y Ganolfan, a sicrhau bod y llwybr neu'r bont o'r ystafell ddosbarth i ddefnyddio'r Gymraeg yn y gymuned yn un hawdd i bobl, neu yn sicr yn llwybr glir o safbwynt ble mae'r cyfleoedd yna i ddefnyddio'r Gymraeg. Mae Lisa yn barod wedi sôn am yr arolwg, a fydd nifer ohonoch chi efallai wedi gweld yr argymhellion sy'n dilyn o'r arolwg, a fydd reina'n ystyriaethau pwysig iawn i'r mentrau dros y misoedd nesaf, wrth i ni gynllunio ar gyfer y cyfnod nesaf, ac ystyried os na ffyrdd newydd i ni fod yn gweithio fewn ein cymunedau ni, nid yn unig o safbwynt y mudiadau hynny sydd angen cefnogaeth pellach i barhau, ond hefyd sut i ni'n gweithio gyda cymunedau ac o bosib gweithio mewn ffordd mwy dwys mewn rhai ardaloedd y Gymru. Felly, tipyn o drafod i ddod o safbwynt yr arolwg a falle sgyrsiau diddorol iawn o safbwynt ein gwaith ni hefyd. Bues i'n sôn am ymgyrchoedd rhanbarthol a chenedlaethol a'r bwriad yw i barhau i ddatblygu rheina ac ymgyrch cenedlaethol ar y ffordd gyda Chymdeithas Bêl-droed Cymru hefyd yn yr haf gyda cysylltiaeth y Euros hefyd. Felly hynny'n ddatblygiad cyffrous o ran y bartneriaeth gyda'r Gymdeithas hefyd. Mae pawb wedi trafod yn barod bore yma bod ni'n parhau i ddarparu'n ddigidol. Bydde dychwelyd i weithio wyneb yn sicr yn blaenoriaeth ac yn blaenoriaeth i ni pan mae hynny'n ddiogel ac yn rhagweld ar hyn o bryd mae hynny'n mynd i fod yn broses raddol, ond mae'r cyfleoedd wyneb yna yn sicr yn allweddol i siaradwyr Cymraeg a bod ni wedi gweld cysylltiad cryf iawn rhwng y cyfleoedd hynny a lles ein cymunedau a pa mor hawdd yw i ddefnyddio'r Gymraeg a cael mynediad at wasanaethau cyfrwng Cymraeg hefyd. Ond falle cyfuniad o ddarpariaeth ar hyn o bryd wrth bod ni'n dychwelyd yn raddol i'r gwasanaethau wyneb yna. Bues i'n sôn yn gynharach ynglyn â cefnogi unigolion bregus ac ynysig.
ac yn sicr fydd gyda ni rôl allweddol wrth bod ni'n cefnogi'n cymunedau ni ail-adeiladu ac adfer yn dilyn heriau'r flwyddyn diwetha, a nifer o'r mentrau yn ymwneud â cynlluniau lleol gyda'i awdurdodau lleol neu cynghorau gwirfoddol a'r byrdau iechyd hefyd o safbwynt cefnogi mudiadau ac unigolion i ail-adeiladu yn dilyn y cyfnod yma. Fe fydd parhau i weithio gyda gwirfoddolwyr yn allweddol i'r broses yna, a nifer o'r mentrau dros y flwyddyn diwetha wedi bod yn recriwtio gwirfoddolwyr, eu cefnogi nhw wedyn i fynd allan yn y gymuned i gefnogi unigolion bregus. Felly'r gwaith hynny yn parhau ac yn sicr rôl siaradwyr Cymraeg o fewn gwirfoddoli yn flaenoriaeth i ni dros y misoedd nesaf. Ac o safbwynt falle cyfle cyffroes newydd i ni wedi bod yn llwyddiannus gyda cais i'r cynllun Kickstart, a fe fyddwn ni yn recriwtio ac yn cefnogi 30 o bobl ifanc rhwng 16 a 25 i dderbyn lleoliadau ar draws gwasanaethau'r mentrau neu o bosib o fewn mudiadau eraill. Felly hynny'n cynnig cyfle cyffroes iawn i ni i weithio gyda'r grŵp oedran yna, a'i cefnogi nhw wedyn i gael cyfleoedd cyfrwng Cymraeg lleol yn eu cymunedau i ddatblygu eu cyfleoedd nhw o ran gyrfa neu cyfleoedd gwaith wedyn. Felly mwy o wybodaeth a thrafod gyda partneriaid i ddod o ran hynny. A falle unigwyddor i bwysleisio bod ni'n awyddus iawn i barhau i weithio mewn ffordd rhanbarthol a chenedlaethol a i adeiladu ar y partneriaethau sydd gyda ni'n barod o safbwynt mudiadau a sefydliadau eraill. Ond falle trwy gyfnod y cyfnodau clo, mae wedi bod yn gyfle i ni bwysleisio'r cysylltiad cryf sydd rhwng lles ein cymunedau a mynediad at gyfleoedd i ddefnyddio'r Gymraeg yn lleol. A falle yn yr un modd, mae hi wedi bod yn gyfle i ffocysu ar brif egwyddorion a meysydd gwaith y mentrau, sef y cysylltiadau cryf rhwng y Gymraeg, y gymuned a'r economi, a'r angen am ymyrraeth arloesol a chadarnhaol mwyn cefnogi'r berthynas allweddol hynny. A nôl y mis Tachwedd buon ni'n lansio ein manifesto ni o safbwynt etholiad Senedd Cymru y mis Mai, ac yn gyfle i ni drafod ein blaenoriaethau ni o safbwynt y themau hynny. A falle o safbwynt y Gymraeg yn benodol, wrth bod ni'n edrych tu hwnt i cyfnod Covid-19, mae'r Mentrau Iaith yn awyddus i bwysleisio fod y Gymraeg i bawb, ar lawr gwlad ond yn amlwg yn ddigidol hefyd. A fe fydd buddsoddiad pellach i ddatblygu'r Gymraeg o fewn y byd technoleg digidol yn angenrheidiol os i ni am wireddu'r cyfleoedd hynny. Mae gennym ni gyfle i gynyddu cynnwys digidol cyfrwng Cymraeg, fel mentrau a fel mudiadau eraill, i wneud y Gymraeg yn fwy gweladwy, a hefyd i gyrraedd cynulleidfa ehangach trwy rhwydweithiau digidol amrywiol iawn. Ond fel dwi newydd sôn, serch hynny, mae'r cyswllt uniongyrchol wyneb yn wyneb ar Gymraeg yn hanfodol i'n cymunedau, ac mae diwallu anghenion yn cymunedau amrywiol wrth raidd ein gwaith ni nawr ac wrth bod ni'n symud i dyfodol ac i fewn i gyfnod tu hwnt i'r heriau presennol. I ni felly yn teimlo bod angen fwy nag erioed felly sicrhau buddsoddiad a chefnogaeth ddigonol mwyn gwarchod cyfleoedd i ddefnyddio'r Gymraeg a datblygu gwasanaethau cyfrwng Cymraeg mwyn cyrraedd y targed yna miliwn o siaradwyr Cymraeg erbyn 2050. A mae hynny yn cynnwys wrth gwrs buddsoddiad mwyn cynyddu'r cyfleoedd i dderbyn addysg cyfrwng Cymraeg ac o safbwynt sicrhau fod mwy o fudiadau a sefydliadau yn gweithio o fewn safonau'r Gymraeg. O safbwynt y gymuned a yn sicr i ni wedi gweld gwaith dwys iawn o safbwynt cefnogi ein cymunedau ni dros y flwyddyn diwetha. Mae'r Mentrau Iaith wedi gwreiddio yn eu cymunedau ac yn adnabod yn glir yr ymyrraethau hynny sy'n galluogi teuluoedd i magu plant yn ddwyieithog, cefnogi rhieni dros glwyddo'r Gymraeg o fewn y cartref,
arfogi pobl ifanc i ddilyn gyrfa trwy gyfrwng Gymraeg o fewn i cymunedau lleol, datblygu cyfleoedd i wirfoddoli neu ddilyn diddordeb trwy gyfrwng Gymraeg, a datblygu gweithluoedd cyfrwng Cymraeg ar draws Cymru. A byddwn ni hefyd yn awyddus i fod yn rhan neu'n chwarae rôl allweddol o safbwynt strategaeth trosglwyddo'r Gymraeg o fewn y cartre, y strategaeth newydd, hynny sy'n newydd lansio. Hoffwn weld felly ymateb cadarnhaol i ddiffyg tai fforddiadwy mewn ardaloedd sy'n draddodiadol Cymraeg eu hiaith mwyn ysgoi newid andwyol i broffil ieithyddol rhai o'n cymunedau. Ac bod rhaglenni trechu tlodi ar waith mewn nifer o ardaloedd, yna yn aml y caiff y Gymraeg ei ystyried fel rhan ganolog o'r rhaglenni hyn. Rydym yn aml felly yn difreintio'n cymunedau tlotaf o gysylltiad gyda'n hiaith yn ogystal â'r diwylliant a'r treftadaeth sydd ynghlwm â'r Gymraeg, ac felly'n cyfyngu cyfleoedd i fanteisio'r swyddi. Dyn ni'n teimlo'n gryf felly bod angen sicrhau fod y Gymraeg yn rhan creiddiol o'r gefnogaeth sy'n cynorthwyo cymunedau i oresgyn heriau economaidd a datblygu dyheadau ac uchelgais ar gyfer y dyfodol. A falle yn yr un modd wedyn wrth droi at yr economi leol, mae datblygu'r economi leol yn rhan ganolog o'n gwaith erbyn hyn, wrth i ni greu cyfleoedd gwaith cyfrwng Cymraeg a chadw'r bynt yn leol. Ac erbyn hyn, mae'r Mentrau Iaith, fel Sonia sy'n gynharach, wedi sefydlu caffi, siopau, canolfannau, cynlluniau fforddiant swyddi, cwmnïau cyfieithu, meithrinfeydd a chynlluniau gofal plant. A mae'r ystadeuang yna o wasanaethau'n cyfrannu tuag at economi sylfaenol cymunedau Cymru. A fel o'n i'n sôn, y gwasanaethau hynny sydd wedi gallu denu cyllid ychwanegol i'n cymunedau ac erbyn hyn yn cynnal dros 250 o swyddi. Wrth bod ni falle'n ailfyddsoddi'r elw yn rhai o'r gwasanaethau yna mewn i brosiectau cymunedol, mae'r Mentrau Iaith yn rhoi cyfle i bobl ddefnyddio'r Gymraeg ym myd gwaith, a lleihau allfudiad pobl ifanc o gymunedau gwledig i drefi neu dinasoedd, yn ogystal â chefnogi eraill i ddilyn gyrfa o fewn y sector cyfrwng Cymraeg ym myd gwaith. Rydym felly yn weld datblygiad marchnad lafur cyfrwng Cymraeg yn flaenoriaeth mwyn sicrhau gwaith i bobl leol sy'n ein galluogi i ddefnyddio'n Gymraeg yn ddyddiol a chyfrannu at greu cymunedau ffyniannus. Galwn am well cynllunio chydlynu rhwng yr angen am y Gymraeg mewn swyddi a'r byd addysg. A teimlo hefyd bod dim modd cyflawni strategaethau megis Cymraeg 2050 neu mwy na geiriau, na chwaith gweithredu safonau os na chaiff gweithlu cyfrwng Cymraeg i chynllunio a'i chreu yn bwrpasol. I ni felly mae'r cysylltiad allweddol hynny rhwng y Gymraeg, y gymuned a'r economi leol yn hanfodol wrth edrych tu hwnt i Covid-19 ac i ddyfodol y Gymraeg fel iaith sy'n ganolog i ddeheuadau i'n cymunedau amrywiol ni. A diolch yn fawr i chi am y cyfle eto i drafod ein gwaith a rhai o'n profiadau ni dros y flwyddyn diwetha, rhai o'r heriau, ond yn sicr fel i ni wedi trafod yn barod bore yma, y cyfleoedd cadarnhaol hynny sydd gyda ni nawr wrth bod ni'n symud ymlaen. Diolch yn fawr. Diolch yn fawr, Lowri. Diddorol a manwl ac yn cydblethu gyda'r papur cynt. Mae yna sawl cwestiwn wedi dod i lawr trwy'r chat yma. Ac mae yna rai munudau gyda ni i ymhel ar rai o'r cwestiynau yma. Cwestiwn i Lisa yn gyntaf felly. I chi'n meddwl byddai'r data'n wahanol erbyn hyn? A bod bron pawb wedi ailgydio'n ddigidol erbyn hyn gan fod y clo mawr arall wedi cyrraedd? Neu ydy yn debygol bod rhai mediadau'n dal i fod ar stop? Mae yna gwestiwn fan hyn am hynny. Mae unrhyw arolwg yn cymryd slais o amser yn dywe, lle mae'r tirlun yn newid yn gyflym iawn. Ac i barad bod yr ymateb i'r ail glo'n wahanol i'r cyntaf. Mae gwestiwn nes mlaen hefyd yn ymwneud â newidiadau mewn technoleg ac falle bod cysylltiad rhwng y ddau. Ond Lisa, ymateb i'r cwestiwn yna.
gallai ddim ond ateb fel unrhyw un arall a dyfalu bod newid yn mynd i fod achos heb bod ni'n cynnal arolwg arall gyda'r un pobl byddwn ni ddim yn gwybod, ond lle ni ddim dyfalu bod lle ni ddim dychmygu bod wedi mynd lawr. Na, mae galluoedd technegol bobl petai nhw wedi newid, oedd yn sioc i fi ar y cychwyn. Mor amrywiol oedd y cyfarpar technegol ar gael yn fyfyrwyr i, enghraifft. Rhai yn methu ymuno dosbarthiadau, lle erbyn y cyfnod ar ôl yr haf, oedd hynny fel petai wedi newid. Gan i Lowri, os yw hwnna'n berthnasol i'ch gwaith chi? Ydy, yn sicr fel mae Lisa wedi awgrymu, dros amser i ni wedi gweld grwpiau ac unigolion yn magu hyder wrth ddefnyddio dechnoleg amrywiol, a falle os y'n ni'n mynd yn ôl atyn nhw nawr y gofyn beth yw profiadau, rhedeg mudiadau neu gobeithio nhw am y misoedd nesaf, bydde atebion tipyn yn wahanol. Ond i ni wedi gweld tipyn o waith yn gorfod digwydd o safbwynt cefnogi grwpiau ac unigolion i gwneud defnydd o dechnoleg. Ond gyda amser, ein profiadau ni yw bod nifer o'r grwpiau yna wedi o'r esgyn yr heriau. Ac yn ystyried parhau gyda rhai o'r technegau hynny, ond rhai yn amlwg yn gofod dychwelyd i weithredu wyneb yn wyneb. Ond byddwn ni'n disgwyl atebion tipyn yn wahanol erbyn hyn yn sicr. Yn enwedig o feddwl, wnaethon ni gynnal hwn ar diwedd mis Medi dechrau Hydref, a ni jyst wedi cael yr haf, oedd pobl falle wedi teimlo bod nhw wedi cael gwyliau bant wrth wneud y pethau arferol, ond nawr mynd mewn i'r geia, llai beth fi'n siŵr byddai'r ymatebion yn manol iawn. Ie. Diddorol, y cwestiwn cysylltiedig falle, y cwestiwn nes mlaen, jyst yn gofyn mae yna gydnabod bod angen defnyddio cyfryngau traddodiadol fel y teledu i sicrhau mynediant at adnoddau addysgiadol. Oes yna bosibilrwydd o gael rhyw fath o ofod neu blatfform teledu/radio ar gyfer bobl sydd ddim ar-lein, sydd ddim yn gallu cyrchu gweithgarydd ar-lein. Ni fel petai ni'n cymryd y ganiataol falle mewn ffordd, mae ar-lein yma'r cryn dipyn o'r hyn ni'n gynnig yn digwydd. Os na gynlluniau o ran technolegau hun fel petai? I Lowri gyntaf falle. Dwi'n gwybod o ran cynllun Cyfaill Cymru bydd ni'n rhan o hynny ar y cyd â nifer o fudiadau eraill, lle oedd cyfle i hyrwyddo'n gwasanaethau ni ar gefnogaeth oedd ar gael ar y teledu, mewn hysbyseb ar y teledu. Achos dyna'r union sgwrs buon ni'n cael o safbwynt falle'r genhedlaeth hun neu rhai grwpiau unigolion o ddim yn awyddus i ddefnyddio cyfleoedd ar-lein. Felly, yn sicr, mae yna niferoedd sydd yn awyddus i gymryd rhan neu cwrdd â siaradwyr Cymraeg eraill, ond nid ar draws y cyfrwng yma enghraifft. A i ni wedi gweld unigolion yn mynegu hynny'n eitha clir ac yn awyddus i aros tan bod gweithgareddau wyneb yn dychwelyd. Ond trafodaethau'n parhau, dwi'n meddwl, o ran bod e mor bwysig i gefnogi'r unigolion yma, achos bod nhw mor ddibynnol ar y cyfleoedd sy'n cael ei darparu gennym ni fel mentrau, ond trwy Merched y Wawr er enghraifft, a'r mudiadau llai unigryw yna yn ein cymunedau ni. Felly, yn sicr oedd cynllun Cyfaill Cymru yn ymgais i ymateb i hynny, ond dipyn o drafod ar hyn o bryd, wel, pa falle cyfryngau eraill bydde'n bosib, tra bod ni'n aros i gyfyngiadau lleihau a bod ni'n falle'n gallu dychwelyd at weithgareddau yn yr awyr agored. Pan oedd hynny'n bosib tro diwetha, buon ni'n gweld cynnydd sylweddol yn yr unigolion hynny. Oedd ddim yn awyddus i gymryd rhan trwy Zoom neu Teams, ac yn chwilio am y cyfleoedd yna i weld pobl wyneb yn wyneb, ond mewn ffordd diogel wrth gwrs. Felly, mae hynny yn ystyriaeth i ni, dwi'n gwybod, ac i fudiadau eraill hefyd. Diolch Lowri, mae yna gwestiwn ynglyn â math o hygyrchedd y dechnoleg i chi hefyd, Lisa. Mae cyfieithu dros Zoom. O'n i'n gweld mae Jeremy Evans ar y galwad, dwi'n mynd rhan os oedd e'n gallu mewn ar hwn ar ochr y Gymraeg, achos fi ddim yn gweithio ar ochr polisi, a mae fi'n gweithio ar y technoleg ar y Gymraeg, ond mae wedi ateb yn credu.
beth sydd angen digwydd o ran y dechnoleg i gefnogi, na fe. Ie, fi'n gweld mae yna gwestiynau yn yr chat, neu atebion yn y chat. Diolch, Jeremy, am y cyfraniad yna. Mae cwestiwn i Lowri, pa felly mae'r mentrau wedi bod yn ei defnyddio i ymgysylltu gyda grwpiau newydd sbon dros gyfnod y Covid, a sut gwneithbwyd hyn? Ydy'r rhwydweithiau lleol wedi cryfhau y tu hwnt i'r rhwydweithiau traddodiadol Cymraeg? Ie, yn sicr, a mae hynny'n amrywio dros y daloedd o safbwynt faint o grwpiau newydd sydd wedi sefydlu, ond nifer o'r mentrau nodi oherwydd anghenion penodol yn sgil Covid bod mudiadau wedi sefydlu'n arbennig mwyn cefnogi siaradwyr Cymraeg yn eu cymunedau. Felly'r mentrau yn cefnogi'r gweithgarwch yna ac yn hyrwyddo hynny, ond hefyd ni'n cydweithio gyda'n cynghorau gwirfoddol lleol ni, sydd yn aml iawn mewn ardaloedd penodol yn cydlennu gweithgarwch gwirfoddol. Ac felly mae yna gyfleoedd wedi bod hefyd i gefnogi'r gwaith yna mwyn sicrhau bod unrhyw siaradwyr Cymraeg sy'n gwirfoddoli neu unrhyw siaradwyr Cymraeg sydd angen cefnogaeth yn derbyn y gefnogaeth yna trwy gyfrwng Gymraeg. Felly, i ni wedi arfer a gweithio tu hwnt i'n rhwydweithiau cyfrwng Cymraeg traddodiadol ni ta beth, ond mae'r flwyddyn diwetha wedi mewn ffordd golygu mwy o waith fel hynny, fel bod ni'n gweld y darlun gymunedol ehangach ac yn sicrhau bod y ddarpariaeth cyfrwng Cymraeg ar gael wrth bod anghenion penodol iawn yn codi hefyd. Ie, wy'n siŵr bod y darlun yn un cymleth yn diwedd. Mae'n lai o ryngweithiau wyneb yn wyneb, ond wedyn ar yr un pryd mae'n ryngweithiau newydd yn datblygu ac efallai yn ehangu peioedd y Gymraeg i gyfeiriadau na dyn ni wedi rhagweld. Ni'n rhedeg allan o amser. Lisa, mae'n gwestiwn ffeithiol mwy neu lai i chi fan hyn. A wneithbwyd arolwg tebyg gyda gweithleoedd a busnesau neu dim ond grwpiau cymunedol oeddech chi'n edrych arnyn nhw? Wel, dim ond grwpiau cymunedol y wedi bod yn edrych ar, ond gwybod bod arolygon wedi digwydd effaith y pandemig ar busnesau yn gyffredinol, ond sa'n ymwybodol am un sydd wedi canolbwyntio ar effaith busnesau o ran ochr y Gymraeg. Mae pobl, jyst wedi gwneud sylw fel, mae pobl wedi gwneud sylwadau pan fi bod yn siarad o beth yw'r arolwg hyn yn gofyn, wel, dyw'r effaith yn mynd i fod yn wahanol ar grwpiau cymunedol Saesneg i iaith, ffaith os nhw wedi gwynebu'r un problemau, ond mae grwpiau cymunedol Cymraeg fwy pwysig i'r Gymraeg na beth yw'r grwpiau cymunedol Saesneg, a fi ddim eisiau weithio atgoffa pobl o hwnna. Yn sicr, ie, a neithiolrwydd y gymuned Gymraeg, yn dyfe. Sori, siarad si dros ti fyna. Na, sori, fi ddim yn ymwybodol am un busnesau sy'n ymwneud â'r Gymraeg, ond falle os mae'n ffindo mas rhywbeth ar ôl hwn, falle gallai dilyn y lan. Iawn, diolch yn fawr. Wel, diolch o galon i'r ddwy ohonoch chi am eich cyflwyniadau. Bydd yr sgwrs yn parhau ar chat. Fi'n credu bod yr amser wedi yn curo ni nawr. Felly mae'n gyfle nawr i gael egwyl ac mae'r sesiwn nesaf i gychwyn am ganol dydd, Gweno? Ie, diolch i ti, Daniel. Fe gymerwn ni egwyl bach, falle down ni nôl fewn toc wedi 12 a dechrau arni 5 munud wedi ar ei ben, achos fi'n wyddus i gadw at yr amserlen, ond mae'n wedi bod yn fore hynod o ddifyr. Dwi'n ddiolchgar iawn i chi gyd ac yn benodol i Daniel ac Alex am yn lliwio ni trwy'r trafodaethau. Felly cerwch chi afel mewn paned sydyn a welwn i chi nôl nawr mewn cwta 5-10 munud. Diolch.